Isa pa. Luto mo. Luto. Luto muna, luto. Uy, lumoy. Ano, luto. Galing mo. Galing ah. Asan na yung kutsara mo? Wala. Kuhay mo. Dalian mo. Asan na? Yan. O, dali, luto na, luto. Aba, may tinidor pa. Ito ah. Ayan ba yung niluluto mo? Yung pasipayan mo na? Galing mo. Tikman mo, tikman mo. Tingnan nga daddy. Si daddy patikin. Patikin daddy nak. Ah. Si daddy ah. Ah, patikin si daddy nung pa. Patikin. Dali. Sige, kuha mo. Ayaw. Si daddy.